Oni ndabona Malti, Coca-Cola, Bock, Heineken, Leffe, Cola, One, everything na Bavaria. Coca-Cola. Thank you. Tukagenda neza neza cyane cyuma n'udukenga. Udukenga n'amafaranga. Sawa. N'amazero. Hanyuma barayakubwiye nyene ama original ni kwa meza batuzaniye. Ni ukuri ni original nagaye. Hajya ariko zero. Oya. Si. Izi zifasha cyane cyane abarwayi ba diyabete. Niyo twebwe tukiri bato dukomeye dukunda ariya original nyene. Hamwe. Climat y'uno munsi ndi umuntu w'ama sinusite wangu, iyo haguye akavura mu mazuru uca wumva. Aha ni hamwe nyene ukunda umwihebera ya, ariko simeze neza vraiment kubera bati buriya ikintu cyose. Wihangane. Merci, merci, ariko kuva aho twahuriye vraiment ndumva changement. Yes, ndumva Sigura ngo changement. imbere ntiwari umeze uko. Asha, uko imisegonda yiyongera niko numva nyene amazuru agenda ararekura, ariko nanje ngaha ndiko ndahembera mu kanwa k'igikona. Hama ndagushimire kona kandi wasubiye kumpa akaryo ukemera yuko twoza ahantu tugasangira ifanta, tugasangira n'udufunguro bariko baradutegurira. Si vya bose vraiment, ndakengurutse. Wampamagaye wanyumviye kukampamagara, numva ari ibyishimo, kandi hari ijambo nshaka kukubwira. What? Kutangara utararyumva. Come on, come on, rindira vraiment. Sarif. Yes, Monia. Ndibuka uza muhira uje kumbwira ijambo ry'uko wifuza ko kubera umukunzi, ndakubwira ko ngiye kuvyiyumvira ko nzoguha inyishu. Narafashe umwanya ndavyiyumvira ko ndakwitegereza, ndakugenzura neza, ndakwitegereza neza, mfata umwanya wo kwiyumvira kuri décision ngira mfate. Nsanga nanje ndakubwira ko ndagukunda, nifuza kubera umugabo ibihe byose. Ushobora kugisubiramo? Yes, gatoyi, rindi rimwe gusa. Nanjye ndakubwira ko ndagukunda, nifuza ko mbera umugabo w'ibihe byose. Oh my God. Urishimye? Cyane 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 rwose. Ariko hari ikintu kimwe ngomba kugusaba. Nta kibazo. Salif. Rero. Hari ikintu kimwe ngomba kugusaba. Kuva nkura sinari bwigere nkunda, nari naririnze gukunda kuko nagenda mbona harimo ubuhemu bwinshi. Ndavuga nti reka nsenge Imana nihangane kugira ngo dushobore kuronka umugabo nifuza, w'umutima wanjye ushaka. Ikintu kimwe rero ngomba kugusaba ni iki: ndakwinginze ntuzompemukire, kuko numpemukira bisa nkaho uzompamvye mu kinogo kandi kucikuramo bizongora. Please, ntuzompemukire, ndabigusavye. Nanjye ndakwemeye ko nzokubera umugore mwiza, nzokurinda kubabara, nzokurinda amaganya, nzoguha urukundo rwanje rwose kuko niwe nari nararubikiye. Niryo jambo rero nashaka kubwira. Rero ndakumvirije, ndakwitondeye, buriya ndakubona nk'igitangaza Imana inkoreye. Ndakubona nk'umugisha Imana impaye, ndakubona nk'imarayika y'iwanje nzohora ngendana nayo. Rero shira amazinda, ingwara urwaye niyo nari ngwaye, niko kari kambatiye ku mutima. Munera, uhumura, uri mu maboko meranda, uri mu mutima wera nderere. Munera, ndakwiza just ikintu kimwe. Mpe urazi amajoro naraye ntasinziriye niyumvira, just ndindiriye just ayo majambo. Munera, ndifuza ko wombera umusego ntegamira iyo ndyamye. Munera, kuvuga menshi siko kuyamara, ariko icyo nzi cyoco nuko uzombera akaryoshe kazompora kw'itama. Urazi ikindi, Munera? Oui. Ndakwizeje yuko umunsi w'izina nshaka kuzokoza amata ndagusiga ubuki. Munera, kuva ndakumenya hari itandukaniro rinini. Urazi ko waje n'imigisha iwanje. Geza iyo mitoma rero. Munera, for sure je usigaye ntamira igiharage nkahekenya inyama. Nsigaye mfata urupapuro rugahinduka amahera. Kugeza iyo mitoma ndabemereye, I love you. Ndanywa amazi ndayaguta nk'amata. Thank you. Cyane papa, papa. Urazi nawe ukuntu atekereza, aratekereza. Wa munsi ko wambwiye ngo ararara ijoro ryose. Mwijoro ararira, hehone nibagiwe, ararira sisinzira. Ameze nka jera nkiri umwana ari uko nyene. Oya. Karibu, karibu. Umushyitsi wacu. Amahoro. Amahoro, karibu. Ego. Karibu cyane. Murakoze. Ajya ko utazimanye umushyitsi. Uyu sharigira ibintu ngo ntarya ntanwa. Amanyena ntambeshere ntavyambwiye. Imana igisha umushyitsi Bo wacu. oya, mugabo na mugabo ko ari byo je ndameze neza, naje nikwijije. Nta muntu ashobora gusohoka mu nzu yacu atanyoye atariye, ntigishoboka. Dufise amata, dufise ji, dufise fanta, icyo ushaka cyose turakuzimana. Sha ndakunda kurya, ndakunda kunywa, ubwo no munsi naje mpaze naciye kumukura w'umugenzi sanga. Kuko amata yoyo nibaza ko atakibazo afise, sibyo? Shaka ko mumfatiranye nyene, reka ngende nshizeho agasuna. Ariko hajya ntiwamubwiye. Uyu ni uwo muri famille. Oh, yitwa nde? Nitwa Malove. Maloro? Yego. Izina ryo mu mbona si izina ryawe ndabona. Sawa. Buju, buju, buju. Oh, chi, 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 chi. Ariko sha umugore afise umutima mwiza. Ikivyo hariya shaka. Oya gusa, oya vraiment, gusa afise umutima mwiza nuko nyene yitaye mu bintu vy'iwacu bitamuraba, ariko n'umwana Niyo mwiza. ngorane yagize, yihangane. Yamushasha ntapfa nshiramo akantu muri ayo mata. Oya, ntabyo agira byane. Sawa papa, izi ehe noneho karabaye. Oh, ju, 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 ju. Ntabyo agira mbega atakuzi yapfa yo kugirira, kandi amaze kumbwira ko uri muri famille nta na kimwe. Hasa abingiriye ntakundi. Batari bwanakubone. Urazi yuko asa na mama wanje. Uravyumva? Wibagiye ko ari ngaha. Ntavyo mwumva. Vuga pole pole. Kibazo canje, kibazo canje, kibazo canje. Yo. Yogira urire shushu. Ntirankubita ngo nabarigije umwana. Basi, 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 basi. Bebe. Yagutinya. Oya, none ambona kangahe? Nakubwiye tuvuga buke. Bebe, nzeretse. Buke. Okay. Oya, umviriza nakubwira ikintu kimwe, sibyo? Jewe sinzosubira kugaruka ngaha kenshi umugore ahari. Urumva, kubera Chris ntuguma nza kenshi, Chris akangura kutwiyumvira ukuntu, kuko urabona ngaho uri umugore w'umuntu. Ya, amata arashushe. Murakoze. Baramufashe umwana. Oya, nta kibazo. Okay, sawa, murakoze. Ngo afashe umwana wenyine hajya arababaye, ufashe umwana. Ntabwo nta n'isoni agira we. Urugo rutavyara rurinda kurondera abaza kuruvyarira mu rugo, ivyo birabaho. Tuzomubyarira, nta kibazo. Wowe reka kandi amuryamike, sibyo? Kubera ngaho yatanguye kurira kugira ngo vyokoro cyangwa tuganire, ndaje. Sawa, jeni kambaza mperaheza amata yawe. Ndaje. Niwe ndabiga gusa ndaje. Sawa. Hadia. Hadia. Oui. Nandira n'ubu. Ariko arizwa ni iki? Ye. Aje kuvuga. Uwo mutanga. Yewe na. Aje koga. Ndoni muzi. Ndamutanga. Yewe. Oya. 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 Basi. Ndabona urarira ngo umuntu baramwishe. Ndabyumvise rero ari mu Basi. Umwana wanjye, umwana wanjye, umufata nani? Mwana wanje wewe, umufata nani? Ni zo gufata umwana wanjye, sinyemeje gusubira gufata umwana wanjye. Umurozi yagiye umwana. Kizire, nakubwiye undi munsi kizire gusubira gufata umwana wanjye, ubyare rwawe, ndakubwira ko sinkeneye. Kuko umwana ajya. N'undi munsi kizire, n'undi munsi gufata umwana. Basi, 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 Ko atagasekera muri ino minsi ni nka tubana muri ino nzu. Iyo murebe kenshi. Nawe ujya mu ngofero numva ngo afise ivu ryayo. Nuko ntatangura kuyabona neza nkuko nabishaka. Burya wewe hari ibyo unyegeza, amakuru ya muto yawe hajya. Mtu wanje ameze neza, abayeho neza, hari iwiwe, ibintu n'amavuta. Koko? Ibintu n'amavuta pe. Kuri wowe urabona ko ari amavuta? Amakuru kandi. Niyo mufite amakuru yayo. Ariko vraiment nka wewe, nk'ibintu ujya muto yawe ariko arakorera ujya mugenzi we, uwo bigukorera byo kunezera? Ndakubaza, byo kunezera? Imbere yo kuko nakwishyura, banza uhindure kwanza mugenzi w'uyu, ugere mugenzi we. Ninde yakubwiye ko mukeba w'umuntu aba mugenzi w'umuntu? Mbe ndakubaza ikintu kimwe. Baraguhenze sha, baraguhenze. Kandi unyishure ubanje kwiyumvira, apana byo wishura imenga gucometse kuri kura, sibyo? Ujya mudamu w'abandi yaje ngaha, Ujya sibyo? mukeba. Sinzi ko warazwe n'abavyeyi bawe nuko nagukuye mw'ibarabara, je nzi ko so na nyoko ari abantu bari. Arageze yuko ubona ko batandenze. Umva, ndakubwira ngo kimwe, vuga ati ushaka twumvikana, vuga ati ujya mukeba wa mutoyi wawe, apana kuvuga ngo ujya mugenzi wawe. Mugenzi we byahere niwe mwasi wa mbere afise, ahubwo ujya niwe mwasi we wa mbere ahubwo afise ku kwanza. Mukeba w'umuntu niwe mwasi wa mbere uba ufise. Hama bandanye, ndakumviriza ubu, susubire hasi. Kandi ico nokubwira, je ndiko ndavuga kiraza kuncira mu ijambo ni ndero nke, siko idini ribigisha. Nahoze nanje. Ariko wewe ujya mudamu yaraje wenyene, si wowe wabimutumye, arakwisabira ati mutoya wawe hajya yoza kumbera mugenzanje. Icyo kintu urakizi, uracumva neza, byerekana neza ko ujya mudamu ari umunyarukundo rurengeje, aca asanga yatubiye. Ariko wambaye uburenganzira vuba. Sindaheza. Jewe aho abandi barongora, we ninabona ndakuvuye imbere, sinzi kabisa. Vuge. Uri kinyenzima kwakwa, kuko ibyo ujya mudamu yakuzigamwe si kuri wewe. Icyo urondera ni gusambura urugo rw'ujya mudamu, yabyo ujya mugore muca amatwi yarikwegeye. Jewe kandi? Wewe nyene. Ndabisambura gute? Genda kanura amaso. Ariko yabase yatuye intwara. Sha, sinari ko abona kure gusumba uko navyibaza. Niba ari ukubona, urabona inoti gusa, uza urabona ni neza bose nufurakanura ukanura amafaranga Wowe gusa. ugiye ugiye kwadura amahera. Ay, wewe. Maha iyo. Ugiye kuronderera wewe. Ugiye ko 200,000 ugiye kuzana. Uratwi ugiye mu idini kandi wambwiye ngo ufite ngo amajana ngo ngahe kumaho rusibe turara ntibikunda. Wewe icyakuvye ngahe nicyo wacanse n'amazi akuza imvura arayasomako, sibyo? Ni kubera iki mu gihe rero wewe wenyine ubwawe bidagukunda ko wirirwa uryamye kubera ugiye kurondera amahera? None wowe wumva cyose kuseye jewe nanje ndiko ndondera amahera, mutuyi wanje sinifuza yuko abaho Basi mbabarira nabi, nifuza gatoya. yuko abaho Bambarira neza. gatoya, je ndakwibarize kandi unyishure. Jewe amafaranga ndondera urazi amara, sibyo? None wewe ayo mafaranga urarondera amara iki? Mutuyi wanje abeho neza, none urariko. Eka bwa bundi wewe mbebaje, wewe urasara cyane, mutwe we niwe umutunzi, ujya mugabo nta hari icyo amwima. Ariko urazi amahera uriko urayagira umwe n'ayandi mahera uriko urarya umengo uri kuriba mugwana, umwe akwega undi akwega undi akwega, ntibitugaye ugize ibintu bikunda. Je nifuza ko umutuyi wanje amahera y'urya mugabo ayarya atekanye, akagura yashize ku kandi nk'uko, apana ibintu vyo kuvuga ngo 100,000 nabihaye umugore mukuru, 100,000 nawe bitwarire, kubera iki iri gutwara 200,000 vyose bitahora? Ariko navyo ivyo bintu. Waraye nagikogoteraga kabisa. Muri kuramaze ngo mere ngo iwanjye ngo ndayashira ngo udatanze rasiyo ntumurya nyene, kubera inshingano z'umugabo ni uko umugore yicara akamenya kurya, kuryama, kwambara, gusa neza. No kubaha. Même na fondote. No kubaha umugabo. Metiro. Kubaha umugabo ntibirimo, kubaha umugabo birimo. Izo ni inshingano z'umugore rero, nari mvuze iz'iwawe. Bisobanura yuko amahera y'iwanje rero, jewe amahera y'iwanje afise ibindi bikorwa akora, apana kukuvangira akazi. Uraryoheye cyane. Ngomba rero aho nyene uhanyishurire, inshingano z'umugabo ni uko amenya ibintu byose byankenerwa umudamu wiwe aba akeneye, sibyo? Jewe izo nshingano ndazikora cyane, nazo nkora. Urazikora, urazikora. Turiko turayagara duhuza. Nkeneye rero ko jewe izo nshingano zose ndazishitsa nk'uko ziri kandi nk'uko umugabo ateza gukora. Shaka yuko wowe wicara mu rugo utekane, urabe iby'urugo, sibyo? Ibindi byo kuma urababwizwa nk'incira, sibyo? Gusa amaso manini ubwo uraba inoti z'abantu, ibyo ntabyo nkeneye, kuko izo noti nazo nkeneye. Ayo mfise uko ari kose arankwiye, ntacyo mburana. Nakubwiye cyane, jewe tugende aya mahera sindarondera ngo je ndiko ndayarondera ngo ndayarye. Jewe amahera ariko ndarondera, nkeneye yuko umutoyi wanje ayo mahera ayabamo mu mutekano ntangere, akayarya atekereje, ata muntu n'umwe yitwa ngo mukeba ariko aramubwira uguha, akabaho atekanye. Siniko ndayarondera gaciye, jewe ndayafise. Nkeneye rero ko umutoyi wanje nawe abaho neza, nta kindi. Kandi wanacerewe, ugenda ku kazi. Twavuze Bye. byinshi. Ndagiye. Gusa icyo nagutekera kimwe, uragenda ugarukira urugo rwa mwene wanyu, ibyo ariko arakora si byiza. Aya mazi aratwara. N'inyota yayo yahetse. Nayo wari ufise.